저도 굶어 저도 아니 페이스북 friends dan followers ro tini dipor jorawo wati sek jorawo asamsa Facebook live ma phaiman ke mohaise kaisa clarification renan bagi phaiman ise jotono saimano baksa saiman tete siditi pun siango ang tabuk je politics of finance kan ani background kan koraksa resamung haparni borok ani thuyo resamung samung habjak seraini simino tabuk bawa je resamung haparni athui abahai tabuk botongo tai ang dofani samung tangtutibo jora jora kha tongthoya angpuru bakano herang denan bagai uram sak nok logo bo sabo gitar tamo mijungati chorcha khlayo norok nukhana salgisa saka ang uram no waitham waibrei kumui bishwanath ni Facebook page tai bai nani YouTube channel tirok ang waisawai ni phaikya rasamung mosamung nokti koglam rok salaikya hengke ang jeperpono agi rong simpono jepuru resamung mosamung notui kok sapro ang shooting logo bosawo se sini borok no ebaka ani project logo je kahamke lip sync khadi sini borok ni gobang kuk no lip sync kathaya tetabu jata trend choliwi tongmani gobang ma reels rok samjago Facebook o handi hayakeba Instagram o gobang ma borok ni reels samlayo kebo mo samung notui kebo resabung notui kebo haino bo reels samlayo ang mo nayo jora jepuru jora mangke jepuru Instagram Facebook YouTube khuloke reels ong nayo ang sini borok mo nayo phatarok mo nayo tamni hinba reels ong ni bising tibo serengjanai tongo je serengjanai ang serenggo je serengya manina ang serengya abo haiken omia by the way khoroksa ani monai by kok salaite boy ma salaga sini borok ni kebang kung tangi lip sync milia lip sync ke eta yang audio choliwi tongo bai is a bukhu ule khlamani abo kathaya keboni ki latency problem kisa leri phayo keboni advance thango kebang kuk no om hainu ta ani observation nuk mani engke monai ma salake am monai khorsa bobo artist no plus ani monai engke tahu gomini mili baya tabu musim borok ni engke bor ni seba oje phatarni khorsa bata bahano bor bahano kill pol kaisa ang bono follow khlai nayo bon gang asake perfect ungjago borok hindi si kongmanya hapen borok hindi no asake naithoke khlayo borok no borong thani sereng thai thongo hne sing bol ni kogrok salaikya engka salaipur salate salte engke boni seba ang no tesa kaham khlai manbla tang kaham khlaya hne sade engke hadeng gam munai sa phading kaisa test khlainya lenda engka ke kaisa ni bela kan favorite sabung hindi gan abang agi bonorun kaisa ang ani kaisa ang phangni kale panda thangpuru kaisa abono ani borni family be kaisa masala mena apro to ang tipra mota sa khaya ko tipra mota sa asa ko azoron video no bahani kasaro viral khale suka ko khaima sala kya je boda dofani samung tangnai boda dofano mo thangnai biang thangka borni greater tipra odare pot kogrok ang sengna naiman ke ba sana naiman ke ke mia omai khade ar samung no khlaikya khanya lekya nge khlainai just abono upload khaine kuno tongmani yanke aro save khaimani audio phaya ongo wai thamai bri try khai chaito gi nekya audio phaya nge monai saudar abono phachaga upload doinai download khaina khangke audio torogo gang saka
오로도 부이로 비앙비앙 와수바요 너 자이로도 송어 너 아마게 당가가 너 칼리는 흔네 안 아버노 셰프 카이나만 아버노 안 딜 칼리 어로 파차 카이나면 구분요 다운로딩 tanka gang loglon du tin jam met kana abono delete bu khlai ka ke uma sabsan par kan se anu boi rohanan chengka tam sabo nin video hai viral tola ai tam boi la ba ara video to kun saya kari saya happen no chini boro rokhe kisa taburon ni politics hemi tangka ba ko kisa dofani samu khlai tangka hangno boro saya sanamai boro no bahake sikilgi mano bahake tola tiklai mano abono mang chaitagyo chaitoglayo peba jotonin kaisa personal life tongo personal family tongo tese ang khoroksa resamu hafarni boro ta tangi o video khlajaka ang abono bo nong thanibo sabai sukrui saka ang sa no kaham ke jaileri naini lo video ro no o live pay no repeat khainai mano je o je Paul ki ni kok saka ang lip sync million kok salake aba hani resam kaisa adda asute ama hai kaisa kok ong kota kang ke tabun chin boro release angle am tik nai ara nang jagya je yang resam chori tongo bukhuk milia ne am tiro no sare sate do hang khani ne ang om tik kisa resam musang hapani borok taise resam musang hamjang ne borok kang ba ke ai kaisa kani hinigan de kani abang kha to ya ani datang man jata ang kha to man ne or samuna ang select kani hain just waisa try kani mini lip sync lo motamuti mi likha okay nai thak ja thanga bono save khai to ni siwano ne save khai ne mini save lengo haipono audio phaya instagram tik khai mani bla keno abono bahage narang se ni mane monai sawo o kaisa lama tongo phatsake upload khlainai abono download khlainagi ulo delete khlai pidi ang to bon barbar saka ulo to biang buyo bono sa ra Wansukma no jaga taw sa wa no sa tam to bar sang ba dara monai to ma ke khlaini mano te ala to kun ostril bukri kun saya bukri ke o ang je on ti troll khlai to nai ba saya wa su to nai ani khapangni takhuk te bukhuk mare kising ani okara sakara nang koyo tai yak jor khlai nong thaniwo koi sanamu sungo omo hai ro no viral ta khaidi hanji sin dofa gelejak hanji sin dofa usrujak kaise encourage kade or resang musang no tuinai se asuk ke khlai ke next to musasa khlai thangka bukha mithigu khlai maya angi thangu dofa ne samang dana phono je sam ang agi bar sauje jeng agiwo resam musang bisinti bu sing joba khlai phai nei borok jeng galai fight ma khlaga sini resang tini je asuk kok borok resam musang kusuk bere mo sok phai mani aron ungkologo sin bu kisala kolom ti tongo sing bagi belai fight ma khlaga resang recording ro ti nai bahabe sing ku bundo pharabai sing suklugi tonja sep sab rajagya am haironi yagnu busik kosto ko sing kasabi abo sing saimano tabu je artist ro tabu je resabnai musana rok to borok to hafar kumun man pheke sini jora to sing rang to man ya riksha bala gari bala kise mese pula manja jau ang first apho mutuman ang puila program khainai dak plan thani apro rang mauni 35 rupees only 35 taka rang man aprang aboni jagulo 100 150 300 kamang ton jaka ani kicing bondo rakesh bo sing ba baksakan sing or sam hapara phaile mani 99 2000 sing sing ma ke sing struggle khlai phaimani oma ke phaite ke tinis to tangsar sabi 5000 manai tongo 10000 manai tongo belai singla puru bebagi whole team se singa singmaya 300 ke mase busik bosop thanga abni jagolo 500 phakya am pore 1000 1200 1300 oma ke mang sing start khai phekatei ajoro sorkar program logo subsidiar jagya sing abonti fight khlaikya khana kare bahai ke amon development to man abo sing chaitok laikya modern bahai ke khlainai ang abon sanamu sungo je o kaisa ani
already ang delete khaika so ang je abono upload khaitona ang konyan musunga my humble request to you je abono immediately remove khaidi haike delete khaidi haike temung no ongai khaida ang legal action na nang bai dong nai tam hamba without any permission omono no upload khaimanya so ang koinai je omono upload khaitona haike ba viral khaitona rono ang koinai musunga hamjakhe nang narak de abono save khaitoni dinini personal babi nang naidi so ang request khayo yato ang niji se ang abono ang upload khane tong yang nong sabai sukul bi sai khana rakha je omoto by mistakenly ang siani bagi ang saimen bagi mane abono bahage audio phaige apro monai saka je abono upload khane bon download khana mun ga logo login to 3 minutes yagono abang delete kharika so ang je to abono ang public non renani hingga ang niji no an status no rimang khumung just obo to ang renani tongman ya reibo mungsaleng ya hepano ang simon it omo hairong ni bagino renani musung ya rekhangkana troll khainai saya kok sanai bodo dofane samung tangnai bodo haidai kotoro kong khuk sitra kai na bang simon jin worok di tamong samung nang sisu kata bula han bagino so hadan takuk tai bukuk song nang koinai abono setilit khaina bagi bai omono ignore khaina bagi jatono no hambai ya pori tese khurmu ya pori ano jora kisi sa ani clarification nan bagi phaimani Facebook bai no ang oran motaka hambai